Vaajtswv cov me nyuam, Vaajtswv hlub nej os. Vaajtswv hlub nej. Vaajtswv hais lus nej tsis paub tsis hnov. Es Vaajtswv hlub hlub kuv, kuv los paub Vaajtswv, kuv yog Mos Vaj nawb. Kuv zoo siab hais tias Vaajtswv hlub kuv, Vaajtswv txoj kev hlub nplua mias rau kuv, puv npog kuv lub siab. Kuv paub hais tias kuv cov me viv ncaus nyob tom qab tsis tau los paub Vaajtswv, es kuv muaj Vaajtswv txoj kev hlub kuv, xa moo rau koj tus nyob rau lub teb chaws twg. Yog koj tsis hnov Tswv Yexus hu koj, koj hnov cov lus no, yog Tswv Yexus hlub koj, es nws hlub hlub kuv es kuv thiaj li los muab nws cov lus qhia rau koj paub, kuv thiaj los muab nws txoj lug, nws txoj kev hlub, nws txoj kev hlub kuv ntaus nplua mias rau kuv. Yog ib co khoom los yog ib yam dab tsi nyob hauv ntiaj teb, es kuv yuav muab pub rau koj, tab sis yog Vaajtswv txoj kev hlub na tus me viv ncaus. Vaajtswv hlub leej twg ces leej twg tau xwb. Vaajtswv hlub leej twg ces leej twg paub xwb. Thaum koj los ntseeg Vaajtswv li kuv los ntseeg ces koj yuav paub li kuv paub. Es Tswv Yexus hlub koj, koj tsis muaj Tswv Yexus los koj tsis paub. Kuv lub nyob lub neej yav tas kuv tsis muaj Tswv Yexus, kuv tsis paub Tswv Yexus hlub kuv li. Kuv txom nyem npaum li cas tsis muaj leej twg paub. Kuv tsis muaj ib tug viv ncaus nyob qhov twg. Kuv txom nyem npaum li cas, dab ntxwg nyoog ua hauj lwm npaum li cas rau kuv, ua li kuv twb hais tas lawm na. Dab ntxwg nyoog ua dej num ntau npaum li cas rau kuv, kuv tsis paub hais tias yog dab ntxwg nyoog. Kuv tus Tswv Yexus hlub kuv, kuv tus Tswv Yexus nrog dab ntxwg nyoog hais lus rau kuv, kuv tsis paub kuv tus Tswv Yexus hlub kuv li os. Kuv yeej tsis paub hais tias muaj Tswv Yexus. Tos kuv hais li kuv tseem nyob lub neej tsis tau los ntseeg Tswv Yexus na puas yog? Ces yog koj tus txom txom nyem nyob rau qhov twg koj tsis paub Tswv Yexus, Tswv Yexus hlub koj, hais rau koj hais tias Tswv Yexus hlub koj, koj los nrhiav Tswv Yexus nawb. Kuv nyob lub neej tsis muaj leej twg qhia rau kuv hais tias muaj Tswv Yexus, muaj Vaajtswv Ntuj. Tsis muaj leej twg qhia ib qho rau kuv hais tias muaj Vaajtswv Ntuj li, es kom kuv los ntseeg. Es yog li ntawd, kuv yeej tsis paub tus Tswv Yexus no nyob qhov twg hlub kuv. Nws twb nyob puag thaum kuv niam tseem ua kuv ib leej niam nyob, kuv tus tswv twb tsim kuv los tso hauv nws. Kuv tus tswv, kuv niam yug kuv los, kuv tus tswv twb tso kuv los nyob, nws twb hlub kuv. Kuv yeej tsis paub los txog hnub no, thaum kuv los paub Tswv Yexus, nws mam qhia rau kuv hais tias nws yeej hlub puag thaum kuv niam yug los. Nws yeej ua kuv luag, yeej pab rau kuv, tab sis kuv yeej tsis paub. Txog thaum dab tsim txom rau kuv, nws twb pab rau kuv na. Dab ua phem npaum li cas, es nws twb pab kuv na, es kuv tsis paub hais tias muaj nws. Kuv tus viv ncaus, yog koj nyob qhov twg, hais rau koj hais tias Tswv Yexus hlub koj, es koj los ntseeg Tswv Yexus, koj thiaj yuav tau kev vam, koj thiaj tau kev cia siab. Tswv Yexus Vaajtswv Ntuj yog tus duab ntxoov ntxoo ntxoov yus txhua hnub txhua hmo. Nws yog tus yus vam khom, nws yog tus yuav hlub yus thiab pab rau yus txhua lub sij hawm yus txoj kev txom nyem. Thaum yus muaj mob muaj nkeeg, yus tej kev txom nyem quaj ntsuag los txog yus, yus los ntsaum ntua hu yus tus Vaajtswv ib leeg xwb. Peb nyob lub neej peb twb tsis paub Tswv Yexus ne puas yog? Ces peb txom nyem ces hu hais tias niam thiab txiv pab kuv. Niam thiab txiv lawv txog caij lawv mus ces lawv mus lawm, lawv tsis rov qab los. Yog lawv rov qab los ces lawv twb tsis mus. Yog lawv tseem pab tau yus zoo li Tswv Yexus pab ces lawv yeej tsis mus. Txawm yog lawv twb ncaim hauv lub ntiaj teb no lawm na, es lawv twb pab tsis tau yus lawm na, es koj tseem mus hu lawv es koj tseem yuav nyob ua lub neej tos lawv es tias lawv los pab yus, es yus nyob kom txog hnub yus laus laus es yus mam mus ntseeg Vajtswv. Thaum ntawd thu lej, cov me viv ncaus, Peb los ua neeg peb yuav tsum los nrhiav Tswv Yexus yog tus tsim peb, nws muaj lub siab lub ntsws tso hauv peb. Peb quaj quaj peb hu hu nws los nws hnov. Ho yog peb paub nws lawm los peb twb los zaum ntua hu peb tus Tswv pab rau peb na. Es yog li ntawd es niaj hnub no es peb tseem yuav mus tos tus niam thiab tos txiv es yuav los hlub peb. Nej puas nco qab lo lus thaum yus ib tug tib neeg twg tas nws txoj sia na, es luag muab ntawg mus rau dab ntxwg nyoog hais tias, ntawg mus rau yus niam yus txiv hais tias, tus ntse luaj ntxuam muag luaj khob thiaj yog koj pog koj yawg. Es peb yeej tsis xav mloog lo lus ntawd, peb yeej tsis xav hnov lo lus ntawd li na. Es peb tus Vajtswv no es nim yuav ntawg li ntawd rau, peb tus Vajtswv nim yuav hais li ntawd rau peb. Peb tus Vajtswv ces yog tas hnub twg nws hu yus lub npe, yus mus nrog nws nyob lawm xwb na. Es yog li ntawd es peb ua neej nyob es peb tus Tswv tsim peb es peb tsis los ntseeg yuav peb tus Tswv es peb tseem yuav nyob lub neej yuav tos niam thiab txiv los niam thiab txiv tseem yuav los qhov twg los pab yus? Yog lawv los pab yus ces lawv twb tsis mus na. Mas hais rau nej hais tias kuv cov viv ncaus, peb niam peb txiv lawm peb yuav tsum tau los nrhiav peb tus Vajtswv os. Peb tus Vajtswv tsim peb na. Nws muaj lub siab dawb lub siab zoo, koj los ntseeg nws lawm nws yuav pub, nws yuav tso yus dim yus tej kev mob, dim yus tej kev nyuaj siab. Es yog li ntawd, peb tsis los yuav peb tus Tswv Yexus, peb yuav tsis pom nws qhov kev hlub peb os. Nws hlub peb los peb twb tsis paub li na. Thaum peb los tau nws tus ntsuj plig, peb thiaj paub hais tias nws hlub no na. Koj los ntseeg Vajtswv, koj mus rau lub tshawj tsis muaj ntsuj plig, koj yeej tsis paub hais tias muaj Vajtswv li os, tsuas paub hais tias mus tshawj xwb na. Mus tshawj xwb, tab sis ua cas peb nyob peb qhov qub peb yuav ua dab tsi los peb ua tag nrho, peb tsis paub Vajtswv, peb tsis paub ntshai Vajtswv li. Peb yuav tsum mus kom peb paub tus Tswv Yexus los nyob hauv peb hais tias, kom nws muab tau nws tus ntsuj plig los hais lus rau peb tiag tiag. Thaum nws hais lus rau yus lawm, nws xam maj pub rau yus tseem hais lus li no los yus lub qhov muag xam maj mus pom nws qhov khoom uas nws muab rau yus qhia rau yus ntawd paub na. Es yog li ntawd peb tsis txais yuav nws, peb tuag ces peb yeej tsis tau nrog nws nyob li. Kawg peb mus rau qhov lawv ntawg peb ntawd lawm xwb, peb ntawd peb tsis leej twg xav mus nyob li na. Mas hais rau kuv cov viv ncaus nyob hauv ntiaj teb qab ntuj, peb tus Tswv Yexus yog tus hlub hlub peb os. Peb ua neej peb quaj quaj ntsuag, peb tus Tswv Yexus pom, nws pom peb lub siab, lub siab ntsws no yog nws muab tso rau hauv peb na. Es peb quaj quaj los nws pom peb, peb txom txom nyem los nws paub hauv peb, ces nws yuav los pab peb. Peb paub hais tias nws hlub peb os. Yog peb tsis txais yuav nws nyob hauv peb, peb zoo mob los peb yeej tsis paub hais tias yog nws pab rau peb. Peb hais tias yog peb mus ua ub ua no rau ntawm pog yawg es pog yawg pab rau peb xwb. Peb tsis ua peb tus Vajtswv tsaug, peb mus ua pog yawg lawv tsaug. Lawv tag lawv txoj sia ces lawv lawm hauv ntawm lub ntiaj teb no ces lawv lawm ces tas lawv lawm ces lawv yog av Vajtswv puab av rau lawv xwb ces lawv mus ua av lawm na. Lawv tus plig lawv twb tsis ntseeg Vajtswv es tus plig no twb tsis tau kev mus na. Es yog koj tseem yuav nyob zoo li ntawd, kuv tseem yuav nyob zoo li ntawd, es tas peb cev nqaij daim tawv Vajtswv puab peb ne, es peb tus plig yuav mus lawm qhov twg? Peb tus plig yeej tsis tau kev mus li na. Peb tus plig yuav mus nyob tom tej yam kev yam ntsuas, es yuav mus zoo li zaum no peb pom hauv ntiaj teb no na, ib co neeg txom txom nyem, taug kev thov noj, taug kev ris tej lub nra, ceb muag zeem plaub hau, ua ceg ciaj daws xwb. Es peb tseem yuav mus nyob tus ntsuj plig zoo li ntawd thiab los? Kuv hais rau nej, kuv hais siab nej los twb yog kuv hlub nej, twb yog Vajtswv hlub kuv, Vajtswv pub kuv los paub lawm, Vajtswv lawm na. Mas kuv tsis xav kom nej nyob qhov zoo li kuv hais no lawm. Peb yog neeg txawj mob txawj tuag tiag, tab sis yog peb ntseeg Vajtswv lawm na, peb hnov Vajtswv hais lus li ib zaug no kuv hais rau nej hais tias, yog koj muaj ntsuj plig, kuv muaj ntsuj plig, Vajtswv hais lus rau yus, ces tas yus los yus yeej yuav hnov Vajtswv. Yus nyob hauv ntiaj teb los yus hnov Vajtswv. Es yog li ntawd peb ua neej nyob, thov kom peb los lees yuav peb tus Vajtswv. Nws tsim peb lawm nws thiaj hlub peb mog. Nws tsim peb lawm nws thiaj pab rau peb. peb lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsaus ntuj nti rau peb xwb. Peb tsis paub nrhiav tus Tswv Yexus, peb tsis paub hais tias muaj tus Tswv Yexus, tsis paub muaj Vajtswv ntuj. Muaj ib co, zoo li kuv muaj ib co ntxhais, kuv hais ncaj hais tias kuv muaj ib co ntxhais, lawv nyob lub neej zoo li thaum ub kuv nyob, mus tshawj tsis paub Vajtswv. Nws hais rau kuv hais tias, cas kuv mus tshawj los kuv twb tsis paub Vajtswv, kuv twb tsis txawj hais lus rau Vajtswv, ua Vajtswv tsaug li, es kuv tej mob es kuv mob zoo li no, es kuv twb tsis paub hu Vajtswv pab li os. Ne, yog li ntawd ces peb nyob lub neej es peb ntseeg Vajtswv es peb mus tsis kom tau tus Tswv Yexus los nrog peb nyob ces peb nyob qhov ntawd xwb. Ces zoo nkaus li peb yog cov neeg tsis mus tshawj xwb. Peb muab peb lub npe mus tso rau hauv tshawj, peb tsis paub tus Tswv Yexus, tsis paub tus Vajtswv no los kav peb lub siab. Peb tsis paub hais tias peb yug dua tshiab. Thaum luag hais tias yug dua tshiab, yug dua tshiab lawm ces peb mus txais tus ntsuj plig ntawd los kav peb lub siab lawm na, ces peb muaj lub siab tshiab lawm na. Ces peb pom qhov twg los peb pom qhov tshiab os, peb pom qhov twg los yog qhov zoo os. Peb yog neeg ntiaj teb, yog neeg roj ntshav, peb yeej txawj mob, peb yeej txawj tuag, peb sawv daws zoo ib yam, tab sis peb tus plig tsis zoo li ntawd na. Kuv hais no rau nej os, nej hnov kuv cov lus no, kuv twb nyob lub neej zoo li ntawd kuv thiaj paub hais. Ib zaug no Tswv Yexus hlub kuv, Tswv Yexus pub rau kuv paub, kuv thiaj li paub hais na. Es yog li ntawd, peb los txais yuav nws tus ntsuj plig, peb hais lus los nws hnov, nws hais lus los yus hnov na. Peb tuag lawm los peb yeej yuav txawj tuag, peb yeej txawj mob, peb muaj roj ntshav, peb yeej txawj noj ib yam nkaus. Peb yuav txawj tuag, peb yeej yuav txawj mob. Thaum peb tus Tswv Yexus los yug rau ntiaj teb, nws twb yog neeg roj ntshav ib yam li peb ne puas yog? Ces zaum no nws thiaj li muab nws txoj sia los txhiv peb, es tso nws tus ntsuj plig los kav peb, es peb thiaj paub tus Tswv Yexus ne. Yog koj tsis nyob kuv qhov, kuv tsis nyob koj qhov, kuv hais tej zaum koj yuav tsis paub txog qhov kuv paub. Tab sis kuv hais rau koj hais tias Tswv Yexus hlub hlub koj na, Tswv Yexus hlub hlub nej na, Tswv Yexus hlub kuv, tab sis kuv los tau Tswv Yexus nrog kuv nyob. Kuv txom nyem tau zoo los Tswv Yexus paub kuv tib si. Txawm yog kuv muaj roj muaj ntshav kuv hais no rau nej, kuv yeej yuav txawj tuag, tab sis kuv tuag kuv tau nrog Tswv Yexus nyob. Kuv hais li no rau koj, kuv lub neej yav tag kuv tsis paub Tswv Yexus. Kuv tuag kuv yeej tsis tau nrog Tswv Yexus nyob li, rau qhov kuv ua neej kuv twb tsis lees Tswv Yexus los nyob hauv kuv na. Kuv twb tsis paub hais tias muaj Tswv Yexus, kuv twb tsis lees nws na. Es yog li ntawd peb yuav tsum, peb nyob lub ntiaj teb no, Vajtswv txoj lus mus puv rau lub qab ntuj tas. Es tus Tswv Yexus hlub tag npaum li no es peb ho tsis muaj leej twg los lees yuav nws ces peb tas peb lub neej ces kawg rau qhov uas lawv ntawg mus nrog dab ntxwg nyoog lawm xwb. Peb tus plig na, tus plig ces yeej tsis dim mus nyob lub ceeb tsheej li, rau qhov peb tsis lees. Thaum peb ua neej nyob peb twb tsis lees qhov ntawd li, peb yuav ua cas mus txog lub teb chaws ntawd li na? Kuv hais rau nej, hais rau kuv, peb sawv daws zoo ib yam, tab sis zoo siab qhov kuv los paub Tswv Yexus. Kuv paub hais tias nws hlub kuv, muaj ib txoj kev rau kuv taug, muaj ib txoj kev rau kuv mus. Es nej puas tau paub hais tias muaj ib txoj kev rau nej mus, es nej yuav los nrhiav txoj kev kom yog rau nej, es nej thiaj mus yog txoj kev no nej thiaj dim hauv nej sab ntsuj plig. Ib zaug no kuv paub hais tias muaj ib txoj kev rau kuv taug, txoj kev ntawd yog Vajtswv ntuj, Vajtswv Yexus txoj. Nws txoj kev nws qhia rau kuv mas ci ntsa iab, ci hob xwb, mas nws txoj kev zoo li zoo. Es ua cas peb tsis muaj leej twg mus txoj kev ntawd ib tug li, nws txoj kev es zoo tag npaum ntawd. Es txoj kev dav nyob hauv ntiaj teb no es dav li dav pluas tshauv nco pa lug. Lub ntiaj teb es qias neeg li qias neeg, dab ntxwg nyoog ua dej num puv nkaus rau lub ntiaj teb. Es kab mob kev nkeeg puv nkaus rau lub qab ntuj no, es kev ploj kev tuag nyob hauv ntiaj teb puv nkaus. Es tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, tej niam tej txiv ua ntsoj ua ntsuag tsis muaj me tub me nyuam, es tsis muaj tus hlub. Peb tsis xav nyob lub neej zoo li no, peb yuav tsum tau los txais yuav peb tus Tswv Yexus. Peb los nrhiav peb tus Tswv Yexus hlub peb os cov me viv ncaus nyob hauv lub ntiaj teb. Kuv cov me txheeb me ze, kuv hais rau nej, siab thiab qis los kuv xav kom nej paub tus Tswv Yexus, es kuv hais xwb na. Ib co ruam ruam zoo li kuv na, kuv thiaj hais cov lus no na. Kuv ruam ruam, kuv tsis paub dab tsi ces kuv paub tias muaj ib co zoo li kuv na, ces cov lus no thiab hais cov lus no tawm saum huab cua mus raug rau leej twg los nej yuav xav li cas los xij peem, tab sis kuv hais rau tus uas nws tsis paub Tswv Yexus es nws nyob lub ntiaj teb yus ruam ruam, yus tsis txawj tsis ntse, tsis muaj leej twg suav yus, tsis muaj leej twg hnav yus, yus tsis txawj ntawv, yus tsis txawj ntaub txawj ntawv, yus tsis yog ib tug muaj meej mom, luag tsis suav yus, tu siab npaum li cas tsis muaj leej twg paub, luag tseem thuam luag tseem cem yus na. Es kuv hais cov lus no yog hais rau tus tsis txawj tsis ntse, es nws quaj quaj ntsuag, thov nws los nrhiav tus Tswv Yexus. Ntawm cev nqaij daim tawv peb tsis txawj los kom peb sab ntsuj plig ntse na, kom sab ntsuj plig ntse es paub tus Tswv Yexus, nrog tus Tswv Yexus tham, nrog tus Tswv Yexus nyob ua ke. Thaum yus txom nyem tau zoo, txhua lub sij hawm los yus tau kev los hais rau tus Tswv Yexus, Vajtswv ntuj hais tias, Vajtswv, koj hlub kuv, yog li ntawd kuv thov qhuas kuv tus Tswv Yexus. Kuv tau los hais kuv tus Tswv cov lus ntawm no. Thov kuv tus Tswv foom koob hmoov rau cov lus no mus pab rau tus viv ncaus zoo li kuv kom nws los paub Tswv Yexus txoj kev hlub thiab Tswv Yexus lub npe. Vajtswv ntuj kws yog tus dawb huv nws thiaj yuav pab rau kom yus ua tau neeg ncaj ncees los ntawm Tswv Yexus lub npe zoo. Kuv thov hawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe muaj hwj chim. Ua koj tsaug Tswv Yexus, thov tus me viv ncaus koj los mloog lawm, Tswv Yexus Vajtswv ntuj yuav foom koob hmoov rau koj, nws yuav los kho koj tej mob tej nkeeg, nws yuav los tshem koj tej kev nyuaj siab. Koj los mloog lawm nws yuav pub rau koj, kom koj noj qab nyob zoo ntawm Tswv Yexus lub npe zoo. Ua koj tsaug Tswv Yexus Leej Txiv Vajtswv ntuj, koj lub npe zoo tshaj plaws ib puas yam tsav hauv lub ntiaj teb no tsis muaj yam yuav piv tau koj thiab zoo li koj hlub peb. Tus Tswv ua koj tsaug. Amees.